Hello, ripengrang. Dakemina na·songna mijalo anga bi·chak song·akode, da·alba anga mijalo mesokataiahamo. Video ge·sanko anga ge·gni dake mesokatenga. Cha·ako dingtang aro song·ako dingtangmo, asole video ro·a agriamo. Uni gimin anga cha·aming song·amingko dingtang dake mesokatenga. Ide mijalo mo, diba videosa late ong·engamo. Ia, achar. Angni abitangni achar taribagipa. Toa dakpile, me·a achar, aro iara te·brong achar. Bilongen toa. Ide wak baring belet. Ia, wakde chonchone rata. Dakemina dal. Mamingba paporangba dongja, aro kakjiba dongja, aro rasinba dongja, jal·ikba dongja. Cha·aignok suk ong·e. Suk ong·e cha·taignok. Tip top. Kakji dongosa suk ong·nokchim. Acharming cha·engjok. Me·a achar, te·brong achar. Chengna skaia. Mitim ia. Milgiparangde mitim cha·na man·a. Mitim maibagipasa ide. Be·en ong·ja, mitimansa. Cha·na man·gijagiparangde mesochakaigenmo. Mitim cha·na. Indiba an·tangde cha·na man·a. Bang·e cha·na man·oba, be·enan bang·e tikjamo. Basakobade bang·e cha·na man·paja. Bijakan chu·ong cha·engjok. Babuchin chel·a ra·enan. Second try ong·e cha·taengjok. Mutchi jongja. Be·en mingbrini cha·taignok. Bijak chaina rakengjok. Ong·ataignok. Ong·jok, okkajok. Bijakba chu·ongataijok. Degimina, donataignokmo, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.